Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel ya ta vuya lembe leri namuntlha ta hi kha hi vulavula hi ku allegedly ni ya cheka rito ri ka Google Doctor Joe Shirimani yi ta va yi karhi yi continue yi ya ka maloyara yi yela Mister Post ya so ka siku ra namuntlha ra ti 2 June fika ni nghena ka akhawunti ya Doctor Joe Shirimani Facebook page na ni fika ni nghena laha ni fika ni kuma ku tsariwe a statement there as you can see there va fika va tsala ku reference va vula ku swi ta ka hina vanhu as a public then va tlhela va vula ku topic ya kona i yini va ku swi vulavula sweswi swi nga vuriwa vito ra vona ka Munghana Lonene F_M and then of course va continue ka I know that ya fika va kombisa ku a swi va khomangi kahle leswi swi nga vuriwa hi vito ra vona ka Munghana Lonene F_M and na mi tshembisa leswaku maloyara ya mina va le ku tirheni na mhaka ya leyi nga endleka swisolo swa n'wina ni swi twile and then swi tekile hi xiyimo xa le henhla regards of course Shirimani Doctor Joe Shirimani so ku ya hi mina right ku ya hi mina that's why ni tirhisa na vito the word allegedly ya so I believe ku ri swilo leswi ku vuriwaka Mister Post Mister Post i fika a ya ka interview of course the one that June la nga fika vulavula hi Doctor Joe Shirimani of course vito ra yona and then a vulavula na hi timhaka to tala swo tala swinene ni ta vekela link ka top comment ka top comment a ni vekele link ya that interview mi kota ku ya yingisela everything leswi nga vuriwa and there are a lot of things such as Mr swi kombisini ku Doctor Joe Shirimani hi yona yi hamba yi fonela Zitha wa kota ku bifa Benny Mayengani that's why I believe a ku hi yona and stuff like that swi tele swa kona na timhaka to timali kwala ndzeni a tlhela a hlamula na timhaka ta mugulugudu ku ri a va vitana va mugulugudu kwale studio a ku na mugulugudu suweya ku nga psychology mugulugudu Doctor Joe Shirimani na van'wana so hayi ka top comment ku na that link ni ta vekela yo yi ri yoxe ku mi nga bayiseki loko ku ri mi nga za subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe for more updates. Mina angile angilaye emakhaya ngeke ungazi shem. Hayi ngibe inyawupe wayazi inyawupe. Hayi ngibe inyawupe na shem. Angeke ungazi. Bayangithuma emsrara letšatši le fisha.